thangkha ang sini si maya. Bui magana bwla. 50 lakh, 50 lakh sajak. Ha? 1400, 1500, 1510 taka do, joto naibai di. Gari malik. Obono gari ka baksa kaisa. Hwnkhe? Apore? Atwi hai borok. Na nakha nang abo hai? Emne rang hwnwi na nakha. Gari rok pairwna hwnwi. Rang. Emne rang na bwswk nakha na? O mode, mode. Silpi mani. Komol Koloi ni bo sini bo mane o silpi se sabo. Silpi kwrwi. Bwrwi jana sabo. Hwnkhe joto agent nang mansi nang tam tiri khe tak khaidi chwngno. Chwng Khowai ni borok ya. Tali bali kok site borok. Ha? Jitendra. Nono kebo sabari ya. Jitendra. Bujikha. Nwng soro. Hwnkhe joto chalak ni logi baki thumjak, thumjak, thumjak sa. Joto area ni chalak. Ba ani rang riya hwnkhe bo tin puja thangbai. Ano bo bumber kaleng kali chomni 15 rang kaleng kan nang puja thangbai. Ang musuk, musuk kali cha ano bwsano pori rwmani nagar rwjak. Bar naga papli pusat kani police sini na. Bagi nigli chomni police sini. Public kotor police kotor sini na. Adol no ba. Adol no. Lakh kaisa rang nwngno nakha, haiya da? Nwngno sao gosibo, jodi maya khai phiyogwi rinai, khai o rangno ba nwng tamo khai khibaikha, nwng chada chakha, mani bank o da tonkha, o rangno ba nwng tamo tam khaini aswk dini tamwi malaiya. Dorkar nangkhai nwng jodi angwi malaikhai, nono ani phiyok sirikmo, rang lakh kaisa aswk bepai riya, nwng phone bo khailiya, aswk borokno hoi harani, o je phai tong, Khowaini phai tong, phai tong, phungni simi phaima se sari kointo sok phaiya. Hwnkhe aswk khe khaio haida borokno. Bo to omo simi thakya. Naidi, omo chwng ta, nwng tamo khaini sala sa do. Bong bwskang sa. Sadi nwng bo kaisa sana bo. Tamo khaini sadi. Oi, bo phai sini kok sai tongmani na sade. Tongode, tongode. 10 hari. Rang phirok rwnai ang somoi nangnai. Somoi nini o somoi ta aswk. Nwng tak dolo sabi tini da rwnai. Khwna da rwnai na, rwnai da rwnai. Somoi nangnai thani to rang phirok rwnai. Hingke o rang rok le nwng tam khai ba. O jaga simi ya nwng bango o tam khai o rang no. Tam khai ke sini bo, asa rang sama tam khai ke sini bo. Nwng sabi tabuk. Ani kaijak da. Hingke nugrai ni putri bai hamjak tongnai nwng ya da? Nugrai putri bai. Oi, bini tinjon da charjon bono gosio. Agartala o basa bara to tongno. Agartala nugrai ni putri bai tong ya da? Are nugrai ni phone khaidi ni sate bo khaya se. Nugrai no nwng tang tukya ba? 50,000 nakha bo. Ayang harung phatingo. Nina number chwng o swkango na. Oro omo pa, omo phaiya, phaiya bina number. Phaiya phano chwng o gari saboni chwng number naiya rwkma tong. Gari le boro. Gari no. Bo gari saboni. October ni. Gari hingka khe emne Silpi Debbarma mungwi haro do. Rang rilai ma kaisa miling rilai. Gari tei sikok sini. Kok ta tong sai tong kho ta. Nwng to gari o som dai, gari nosto khai rinai hinwi domki rimani. Rwdi ri riya sadi. Saya, phai tong joto tabuk. Ar kok Tripura o thangwi sanai man nwng kok Tripura batpar siblai sabla nang. Ati khe saya sir. Ha? Ati khe saya. Borok na ang sa. Nwng nukha bo. Kai hindi sadara? Batpar hindi sa. Teke, teke sir, teke sir. Bo chwng roma pori tam sir. Ang tini no. Nwng hai batpar. Kok Tripura thangwi. Ang ko surrender khainani sabo. Chwng romani pore bo. Sir, bo koita family ses khaikha saiman? Khanadi. Ang khanadi. Tiprasa ni bai khe Tiprasa ni nang khe. Ang kaisa kok sana muchung ta nwng jail o thangya sani. 52 lakh ni o. 52 lakh chwng miya goni mani. Bono. Ebo se tongkho sir, count wngya kho. Iko, ogo Sindhu Pathor ni sat jona, 80,000 khe. Teibo tongkho sir, onek kaham. Hai si tongkho teibo. Eko Jompui. Are. Buko nini yago rang manai, phuru la sab mankha nini yago rang. Na, na, twi sai mano. Na, gosi no gosi, nwng rang rwi tamo gosi nai. Sari bung sala sab rang mankha nini yago. Tei bori ni, tei bori. Do sare. Tai chwng tong, tai twi sai. Ke bono chwng yak tai. Nini yago sab rang mankha sare. Kok simi swng nai borok no. Sari bung, sari bung, para bai, para bung bai bising sari. Iko Lokhindra Debbarma, Tingoria, bono to emne 30,000 nahamani, 30,000 dui kisti kai ribaikha, 15,000, 15,000 kai dui kisti rikha. Hingke tabuk Silpi Debbarma, bo to bini thani 5 lakh manthai so, ang bini thani 5 lakh nahaya. Bwswk naha? 5 lakh nahaya bini thani ang, emne bo 80,000 rok rikha. 80,000 hingke bo interest hinwi sao, ang interest ba aku bai bo aswk hinwi sao. Acha. Lokhindra Debbarma ni thani bwswk nakha? 30,000 nakha. 30. Topon Debbarma ni thani? Topon Debbarma. Si siniliya. Topon Debbarma ni thani abo hingke Marungkri parani nungna. Si siniliya ta nang bwswk naharkha? Emne bwsla hingke sinio. Acha. Binota Debbarma no? Binota Debbarma thani 1,40,000 naharkha. Tamni bagwi? Bo sud hisabai rw. Ha? Sud hisabai rw, interest hisabai. Onamika Debbarma ni thani tam bagwi? Onamika Debbarma ni thani bo tabuk je project ni kaisa kam rina hani, agriculture ni kaisa project ni kam rina hani, bini thani 30,000 naharo. Nto chakri rina hinsi na humla? Project rina hani si project ni kam khlai. Acha. Samal Debbarma ni thani? Samal Debbarma ni thani emne 25,000 total bini thani, 25 jama 40, 1 lakh 20 rok wngkha. Tei kaisa Samal tongo. Kaisa Samal. Ta kaisa Samal thani 2 lakh 25,000. Sunam ni thani? Sunam thani emne bo prothom puro rikha 10,000. Erpore tei waisa puro rikha 10,000. Hingkai last o bo 5,000 rohorkha, 25,000. Molina ni thani? Molina ni thani kun rang nahajak kwrwi. Na, rang najak kwrwi? Acha. Molina bai hingke ang age choli laima se. Tam choli? Ko hamjak laima se. Molina bai nang hamjak laio? Hingke nini bumung to already boro boro case tong sala? Ani bumung twi ja. Eh? Ani bumung twi hingka sudu iko Khowai o? Khowai o kaisa o checkbook ni twi kaisa case tongo Molina Debbarma bai no. Case rang kwrwi wngmani? Case rang kwrwi wngmani. Tei kaisa case tong bwlai nini bumung wi Lembusora o? Lembusora abo hingka gari accident wngmani twi se. Hingke Lembusora nwng tam bagwi gari sutugwi nai ase nini driving license? Abo hwnkha hwnkhe atwi se sir. Abo hwnkha hwnkhe mama tabuk je bwsai. Bwsai tamo kha? Hello? Bwsai hwnkhe army khainai. Army khainai hwnkhe bo tabuk bini nogo ang thanglaikha, ani moi bai borok lama o sinilaio. Lama o sinilaima pore hwnkhe bo bai ani moi sinilaima pore bo thanglaikha. Thanglaima pore iko kok rok salaikha hwnkhe borok dhormo da alada dhormo bai rok hinwi khalaikha na. Khalaima pore hwnkhe aphuru 2017 o Badharghat o Assam Indian Army su. Indian Army suma pore ang ah jaga thangkha. Bono sao tabuk bwsai da. Tabuk je o Lembusora thana o gari tongnai ni. Mizoram ni gari bini. Certificate nokol nwng boroni certificate nokol khai di. Sabo nwng bai jorito. Sabo nwng bai jorito tong nwng sadi. Ek number. Abo hwnkha hwnkhe atwi se sir. Bumung sadi, bumung, bumung. Abo hwnkha khe nang oro nono budi hwnkhe nono buthar khine kintu. Oro police palas nang yang budi hwnkhe joto oro buthar khine. Abo colour, colour xerox kha. Bo jaga khairi bumung sadi. Bottola. Bumung Bottola ni bumung sadi. Bottola office. Haino, haino ta sadi. Bottola office. Acha, nini je certificate nokol jotono, 12 pass ni certificate nokol, boro man nang abo? Sir, abo borok ajani office line ni borok no kam khai aro, aro thang hwnkhe no manu ta. Hwnkhe borok ni nok bo ang saimanya, aro thang hwnkhe no jogajog khai hwnkhe no sai manu ta. Ar agriculture o nwng chakri rinai hinwi rang nakha. Agriculture o bo borok tong nono chakri rinai. Nwng to Jishnu norok tokbiya, chini Deputy CM Jishnu Debbarma ni thani khub close ni buino domki rw. Ano mungsa khaimiya, kunu police mungsa khaimiya, kunu sorkar proshashon mungsa khaimiya hinwi buino domki rw. Sabo bai sinijak tong nwng sale? Sir, abo khe ang khe bai Nini loge teibo kotor borok tong na ang kha khaio. Sir, abo khe ang khe bai sinijak kwrwi, hwnkhe borok abo ang samani, abo ang saya. Acha, phai tong, borok phai tong, aphar khe Borokno saka, tabuk Jishnu Debbarma song BJP party o tong tongo, borok bai tabuk himnani atwi rok sata. Sabo nwng himnai? Nwng 2015 simi fraud mang khai tongo, lachiliya de, tangwi ma khlai kha bai sala, tai ajini lama kwrwi nini. Total amount bwswk wngkha na nwng rang namani? Sir, ang yango Tulasikhogo. 6 ki 7 lakh. Tulasikhoro chimini 6-7 lakh. Sare. Yango tabuk ADC o. ADC Jampui. Jampui, Jampui ni borok hwnkha khe tabuk ang saimanya, tobo ADC abo ang saimano. ADC no malai abo Nograi nogo malai. Nograi nogo malai bono borok ri. Bono borok ri hinwi tuo, bono malai rio, hwnkhe ang sudu kok simi sao. Hwnkhe bo bwswk khe nahaka abo hwnkhe bo saimano, hwnkhe ang bwswk khe nahaka abo hwnkhe ang simi saimano ta. Bwswk wngkha na aro? Ang bisi hwnkhe bong thani ko 40,000 rok, 60,000 rok, atwi rok. Total si sadi Khumulwngo. Khumulwngo. 3 lakh rok. 3 lakh wngkha. Khumulwngo 3 lakh. Sindhu Pathoro? Sindhu Pathoro. Sindhu Pathoro abo khe ang si sini ang tongkha. Sini ang tongkha. Total khorok bwswk thani rang nakha na? Total nwng tabuk sujra tei project phano hindi, certificate, duplicate khai rinani hindi, chakri hindi, gari 60,000 khe gari rinani kok rok nwng sa sao Teliamura o card bago. Buskhe de? Power tiller rinani hinwi nwng rang nakha. Total khorok bwswk thani nakha na? Muitu rok tong sale. Teliamura tong khe bono to card bakma to kwrwi. Tatal ta sa. Kebono card bakma kwrwi, sudu je o je Khowai Tin Goria Noklamni. Bono simsa ja sabon khoroksa tongo. Bono simsa sa nwng power tiller baina hwnkhe ang bai rwani nwng ano rang rwdi hinwi sajak. Nang a rang no tam khaikha? A rang hwnkhe tabuk je Silpi Debbarma kwrwi ja. Abo hwnkhe bini dara. Power tiller ni rang se nono rimani 80,000 bui solo gari nawi miya o phai ka phai anthani. A rang no tam khaikha? Musuk phalwi se rwbo. Abo hwnkhe dui kisti khe bo rang rwo. Dui kisti khe rang. Rang nwng se rang tam khaikha? A rang hwnkhe tabuk Silpi song bai bakha. Silpi song bai bago? Boro ba? Bo bai baklai khe ta, oro no ta, nogo. Tar mane Silpi bai nwng ek loge samung tango bo? Buini aro rang thokek nani Silpi Debbarma bai da samung tang? Ha? Acha. 25,000, kintu ang bua sakrai rinai ta bono. 25 lakh. 25,000 ma. Bua sakrai rinai ta bono kintu. Sari thik khe sari Sunam Debbarma bo thui chai maya, bwrwi sikla. 25 lakh nango bo. MA pass khaijak se, nwng bon thani kok kwchang kwchang sawi rang 2 lakh twi phaio, nwng 25 thani sai tongo. Aswk nai ya, sir. Tabuk phone romri na dang nono. Ha? Phone number de. Phone number de. Bo hai batpar ta proof khainai dara. Nwng Hai tongo, hai tongo, tongra khodi. Nono bwrwi rokni swtwi khanani. Ha? Nwng borok muni sono siniya ko. Khorok bwswk nukhungni muktwi nwng khiklai rikha saikha. Khorok swk borok stroke wngwi thwina naikha nini bagwi. এটা এখন না চিটিংবাজি, মানুষে এখানে ওই গাড়ি কিনে দিব, এই চাকরি দিব, অমুক। Aswk nahariya, phai tongo. এটা। আরামসে বাইর করেন না। আরে চুপ করেন। আচ্ছা, একটু দাঁড়া, কিচ্ছু হইতো না। আমরা, আমরা বেশি মারতো না। ওই স্যার। তারা, তারা, আপনারা এখানে দেখবেন তো, নাহলে আপনারা ঘেরাও করে রাখেন না। আমরা যাইতাম না তো। শুনেন, আপনারা যদি এভাবে লইয়া যান, আরো দুর্ঘটনা হইব বললাম। এভাবে নিয়ে গেলে, এভাবে নিয়ে গেলে আরো উত্তেজিত হইব। Kebo tabuni, kebo tabuni. Kebo tabuni. Kebo tabuni. Kebo tabuni. Tabur, tabur, tabur. Gari kangse. Ta yakar di, yakar khai norok se mananai. Ta yakar se tai. Subano nwngba nasingwi tong. Nwng warik sanmarok, nini mokol philik marok, tamo swk naithok nwngba, tamo swk naithok nwngba. Nono nugwi, nono nugwi, nono nugwi, nono nugwi ani bwkha twma. Aborokno hai khe bongni bwkha swbai bongni rang namani. Abo chwng naio bini sasti abo ain to nathun hai hwnphano bo obo hai je bororok bini je group rok manjaknani wngthun. Jate bo bai je engage khe tongnai, bi bai je link khe tongnai rok borok bo hai kheno manjagwi chwng ain o yapharwi nani bagwi chwng chai tongo. Gari tempo number kaisa bwkha o chok ni rwkha 26 hwnkhe 37. Da bo hai no tini khobor tini mobile o nukha, tini phungo nukha. Aboni pore khe chwng bono oro swtong tongmani nukha. Chwng iko parani borok no bokhorok saka rok no sawi borok rok thum laiya, pore bono chwng bini gari no sini laiwi. Tarpore khe chwng chini nogo Debbarma jaga thangwi bono romwi oro swtong. Aphuru khe bo tamo sa, romphuru bo tamo sa? Romphuru khe to bo tini kok Tripura thana ni sai tongo. Hwnkhe thana tini sai tongo, tobo to chwng sini manjak kha ba, bini je cheating ba je fraud ba sabo je manjakmani chwng nugwi, kok tini je chwng nugwi tabono. Hwnkhe chwng tong maliya, parani borok koijon salaiwi, erpore chwng thanglai khe thanglai nogo, motamoti chwng khoroktham no nok guri laiwi, hai khe bo nogo tamo chana nai tongo. Hwnkhe chwng sacha nailaiya, abolai swnglaiwi, tamo borokni tamo borok sobai hai khe sobai khe chwng oro romwi twi khe. Aphuru khe aswk rang najak yani sok. Kiha se rang tongmani sok tobo 2-3 lakh. Chini boro babu Sukano Singh Chaudhary, abo yang tei ano swngo, jano thanao, kisa tamo mo, tamo Robi Narayan Para. Aro kaisa cheating bajini, kaisa romjagwi tongkha. Phaikha, phai nuk phaikha. Dubla khe chwng to written abo maya kho. Je abo tei khwnamani bini against Agartala rogo, abo rogo case abo hai rok. Abo hai chwng phai man phaikha. Bumung bini Jiten alias Jacob Debbarma. Oro tei parani borok rok je samani onek chini borokni yarogo rang tang nai nai, borok gari nai hai nai. Abo hai rok satai. Khe tabuk chwng investigation khai tongo, tabuk todonto khai. Eto bosor elaka o fraud khai tongo norok saimanya de? Chwng to elaka o to, chwng to ma khe khnaya ko, wngkha tai chini jar jar beat o yago ai officer joto no guri tongo. Chwng ma khe khnaya tini first report mane chwng ma khe. Acha, sir, hwnkhe obo hai fraud case rokni cheating baji bo hai, bo hai raida tei bwswk rok tei abo imprisonment rok wngnani সম্ভাবনা? Imprisonment abo to chini Indian Penal Code o je tongo, rai je abo kerengo. Kintu abo beshirbhag hwnkhe je borok mane huijak huiyaui bwskango phainai, omo twi borokno khlainai, basa basa tongo, case o chwng nugo, hwnkhe bumung saya. Kharai thango khe olo court rok ma kanai, kintu sakhi kaham khe ma rwnai. Bini cheating baji tongo, cheating baji ni abo je Indian Penal Code tongo, abo se tongkha. Mane bwswk jora tei mane majra mani mani. Bo dara o majra to about 7 year jodi pura proof, sosoi proof mankha khe 7 year above. 7 years ni. Erpore mane onadaye kono amotwi rok. Obonai bini aro nokni related kwtai bwrwi rok bai nana rokom tamjani problem tongo. Oboni phainai bwrwi rokni nana rokom case ni bini abo tei kaisa dara ek wngnai involve thangnai. Dara obo hai. Hingke o rang poisa rok je tlang thangmani abo rok khe recovery khainani kono process tongo? Obo recovery process tongo, olo je abo to sob mane ain ni madhyome, je ain ni madhyome bini tai olo last o tam property tamo tong, abo tong, abo tong case ma pore, pore abo police pore phainai.